Ti panagrukwab kadagiti ladawan a di Diyosen. 18. Dati pungtot ti Diyos may parangarang manipod langit. Maibusor iti amin kinadangkok ken kinakillo dagiti tattao. Lapdanda ti kinapudno gapu iti kinadakes. 19. Dati panangamu iti Diyos nalawag kadakwada met. Dati Diyos imparangarang na kadakwada. 20. Dagiti banbanag na adi makita nga isuda ti agnanayon panakabalin ken ti kinadiyos na maipakaamuda nalawag maipakita gapu kadagiti inaramid na nanipod idi panakaparswa ti lubong tapno awan ti pagpambarda. 21. Idinto namuanda ti Diyos sanda dinaydayaw akas Diyos. Di damit nagyaman no diket nagtangsitda kadagiti panagi palpalawagda. Ket nagsipnget ti naningning pusuta. 22. Kunkunada nga mamasiribda nagbalinda ningning.